saya membuat tungku untuk persiapan masak. Kita nanti di sini kita akan memanfaatkan batu ini untuk menggoreng ikan yang kita bawa nanti. Mending dibakar aja. Kelat katanya. Ngerti kan ini. Tadi dapat bawang dari itu ya. Dari perkebunan. Bambu ini harum dan Gelap terus. Terus lah pokoknya. Enak. Ini kasih apa-apa enak. oh, wes. Belum nih. Wis. Ketambahan tutup nang dhuwur wis. Iki sing bakaran mau Kris. Lumayan. Kayak iwak bakar ya. Ayo, guys.